Danmark Akunnerup naanerani peqqarniissaarfiginiarneqarmalli maanna inuppassuit aalassassutigalugulu aliasuutigaat. Vi er da chokeret. Pisoq pillugu soorunami tuparujussuaqqavugut, angerlarsimaffittami toqqissisimaffiup eqqaani peqqarniisaarniartoqarmat. Nunarpullu Danmarkimut misiginneqataanini takutinniarlugu erfalasut ullumi qiteqqusimatinneqarput. Inuugujoq, Qanorooq Danmarkimi peqqarniisaarniartoqarneranit imaqarnerusut aallartippoq, isiginnaarluarisi. Peqqarniisaarniarluni saassussinerit tamat oqartussaaqataanerinut saassussineruvoq, taama ersaritsigisumik Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig pisumut alianartumut naliliipput. Danmarkimi misiginneqataasut toqutsiffiusunik naasunik ilioraapput. Nunatsinnilu Danmarkimisut erfalasut qiteqqusimatinneqarput. Taamaallu qiteqqupparput. Tassa tamat oqartussaanerat illersorniarlugu takutinniarlugu qimagaasunut misiginneqataanerput takutinniarparput tassa innertaatigut. Danmarkimi pisut aalassaatigaat. Ingasattajaarnia taamaaliornera tujorminaqaaq. Pisut alianaqaat aamma tupannaqaat, qanilliallattorujorujussuupput tamakkua peqqarniisaarlutik iliuuseqartartut. Peqqarniisaarluni saassussinerit tamat oqartussaaqataaneranut saassussinertut nalilerneqarput. Tassa tamat oqartussaanerat saassussineruvoq. Demokrati aammalu oqallissinnaanermut sumulluunniit tunngagaluarpat kiffaanngissuseqarnermut sakkortuumik saassussineruvoq. Naalakkersuisut siulittaasuata statsministeri Helle Thorning-Schmidt sapaatiummat oqaloqatigaa. Statsministeri oqaloqatigivara taava takorloorparput aamma arlaannik iliuuseqassalluta. Oqaloqatigiissutigereerlutik arlaannik immaqa sukateriseqalaassooq nakkutilliinermut tunngatillugu. Tamat oqartussaaqataanerat eriagisassaasoq illersugassaasorlu Naalakkersuisut siulittaasuanit oqariartuutigineqarpoq. Nunatsinnilu tamat oqartussaaqataanerat innuttaasullu illersorniarlugit iliuuseqarniarpoq. Suli sukannernerusumik iliuuseqarluta nakkutilliineq kikkut tamaasa maanga aamma nunatsinni pisartut aamma nakkutigineqarnissaat taanna annertusarniarparput. Innuttaasunulli aamma Inuit Ataqatigiit siulittaasuat kaammattuuteqarpoq. Isumaqarpunga iliuusissaq pitsaanerpaaq tassaassasoq ataatsimoornissaq, oqallinnissamut tuniorsimaannginnissaq, inoqatiminut ammanissaq, akuersinnissarlu assigiinngisitaarnermut. Københavnimi peqqarniisaarniartoqarmat inuppassuit Krudttøndenip ungasinngisaani najugallit tupassimaqaat. Taakkununnga ilaavoq Arnavaq Jørgensen aallaasersorfiup eqqaani najugaqartoq. Fra Krudttøndens indgang af politiet. Det er under denne skudveksling, at den Arfininngormat saassussisoqariataartoqarmat aallaasersorfiup Krudttøndenip ungasinngisaani najugallit tupassimaqaat. Vi er da chokeret, når sådan noget sker. Pisoq pillugu soorunami tuparujussuaqqavugut, angerlarsimaffittami toqqissisimaffiusup eqqaani peqqarniisaarniartoqarmat. Arnavaraq Jørgensen ilaquttanilu Østerbromi najugaqartut peqqarniisaarniartoqartoq pasitsaakkamikku TV-kkut malinnaalerput. Så blev jeg sådan helt forskrækket, fordi Annilaartorujussuuvunga, tassami ullut tamaasa tamaani qimmerput aneeruttarparput. Saassussineq nalunaaquttap akunneri marlussuit missaani sioqqullugu uiga aallaasersorfiusup nalaani arpappoq. Saassussisoqareermallu eqqarsaatit nuanniitsut takkussuupput. Eqqarsarpunga qanormi pisoqarsimassagaluarpa. Peqqarniisaarniartoqareersorlu Københavnimi pisoq inunnit attorteqqassutigineqarpoq. Man kan godt mærke på folk, at Københavnimi pisoq pillugu malunnarpoq innuttaasut attortissutigigaat. Ilaallu allanit sanilliullugit attortisimanerullutik. Sapaatip akunnerata naanerani peqqarniisaarniartoqareerneranit akunnerit 14-it ingerlanerini pasisamik imaluunniit pasisanik ujaasoqareersorlu angutit pingasut toqutaapput, tallimallu ikiligaallutik. Toqutaasunittaaq ilaavoq pasisaasoq angut 22-nik ukiulik. Aammattaaq angutit marluk ullumi parnaarunneqarput, taakkua peqqarniisaarniartumut 22-nik ukiulimmut aallaammik tunisisimasutut pasisaallutik. Har du fået lukket et øje? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har overhovedet ikke sovet. Niels Eva Larsen aamma Dennis Meyhoff Brink kulturikkut illumi Krudttøndimi arfininngornermi ualigaa naapipput. Det er først nu, jeg ser det, og så selvfølgelig, hvad jeg har set i fjernsynet, ikke? Så det er meget stærkt syn, det der. Aatsaat paasilerpara. Fjernsynikkullu takoreerlugu takusaq paasilerpara qanoq sakkortutiginersoq. Nalunaaqutaq sisamat qiteqquttoq aallaammik eqqaassisoqalerpoq. Det virker så uvirkeligt, altså. Pisoq uppernanngingaarmat soorlu filmertuusiinnarluni. Politiit politiitut atisallit marluk ataaserlu inuinnartut atisalik Krudttøndip isaariaaniipput. Pinerliiniarlu isaarissaq saavaninngaanniit aallaasersulerpoq, politiillu akillutik aallaammik eqqaassipput. Pisulli inalerpiaani filminik ilitsersuisartoq 55-inik ukiulik Finn Nørgaard toqqutigisaminik aallaaneqarpoq. Politiillu pingasut ikilerneqarlutik. Inuillu tusarnaariat inersuarmiipput. Får ligesom en forestilling om, hvor smertefuldt det må være at mærke kuglerne i min krop, simpelthen. Takorloorsinnaavara aallaaneqarluni qanoq annernartigisinnaanersoq. Isumaqaraluarpungalu aallaaneqalerlunga. Taamani pilersuutit matup tungaaniittut isigilerpakka. Neriullunga pinerliisup matu ammassanngikkaa. Aallaasersorluni saassussisoq nalunaaqutaq ataasinngulersoq Juutit oqaluffiannut takkuppoq. Pinerliiniarlu 37-nik ukiulik Dan Uzan oqaluffiup isaariaani nakkutilliisoq aallaavaa. Politiillu marluk ikilerneqarlutik. Men der er et svar, som vi allerede kan give i dag. Ullumikkut akissutissarput tassaavoq kikkut tamat oqartussaaqataanerat illersortuassagatsigu. Aamma qaqugukkulluunniit Danmarki illersortuassagatsigu. Angut pinerliisimasutut pasisaq sapaammiullaassakkut tallimanut Nørrebromi nammineq inigisaminukartilluni politiinit unitseriarneqaraluarpoq. Angulli aallaammi eqqarpoq politiillu akeqqimmata pinerliiniaq 22-nik ukiulik Omar Abdelhamid El Hussein aallaallugu toquppaat. Og vi har også en antagelse om, at den gerningsmand, som blev skudt, Angut politiinit toqunneqartoq pinerliisuusimanissaa marloriarluni saassussisuusimanissaa paasivarput. De her to attentater. Angut pineqartoq eqimattanut pinerlunnianut attuumassuteqarsimavoq siusinnerusukkullu savilersorsimasutut eqqartuunneqareerluni. Kisimiillunilu taamatut pinerliisimanissaa ilimatsaanneqaraluartoq inuit marluk angummut aallaammik tunniussisimasutut pasineqarlutik parnaarunneqarput. Privatpersoner, som Danmarkimi islamisiortut saassussinerat assuarilluinnarpaat. Jeg tror ikke, at der i den danske befolkning er nogen som helst tvivl om, Isumaqarpunga qallunaat innuttaasut nalornissutiginngikkaat qallunaat muslimit amerlanerusut saassussinerit taama ittut assuarilluinnarmatigit. Qallunaammi muslimit akornanni aamma naakkitsaattoqartarmat soorlu inuiaqatigiinni eqimattakkaanni allani aamma siumorneqarsinnaasarput. Ullumikkut ulloq Danmarki tamakkerlugu eqqaaniaaffiuvoq. Kulturikkut illumi Krudttøndenip eqqaani akunnerit pingasut matuma siorna eqqaaniaaneq aallartippoq. Inuit ikinnerpaamik 30.000-it najuttoralugit. Peqqarniisaarniarluni saassussisoqarneratigut toqutaasut eqqaaniarlugit inuppassuit Københavnimi najuupput. Naneruutit naasorpassuit ikumatitalisarluttullu takussaapput. Københavnimi kommunalbestyrelsimi ilaasortat, politikerit, aallartitat ministerillu eqqaaniaanermi aaqqissuisuupput. Ilaatigut statsministeri Helle Thorning-Schmidt, Sverigep statsministeria Carl Hiptonilu tusagassiortoq, USA-llu aallartitaa, tassa ambassadøri Rufus Gifford, kiisalu kunngissaq Frederik najuttoralugit. Eqqaaniaanermittaaq qallunaat nipilersortartut tusaamasat najuupput. Nunani allamiut Danmarkimut misiginneqataanertik aamma takutinniarlugu Berlinimi Parisimilu aamma eqqaaniaasoqarpoq. Danmarkimi sapaatip akunnerata naanerani peqqarniisaarniartoqarnera nunatsinni innuttaasut aamma quarsaarutigalugulu tupassutigaat. Taama peqqarniisaarniartoqannginnissaa aqqusinermi apersukkatta kissaatigaat. Københavnimi peqqarniisaarniartoqarnera nunatsinni innuttaasut aamma tupaallaatigaat. Ippassarlu uanga malinnaaffigaakka uatsinnut toqqaannartumik fjernsynikkut ippassaanilimi. Taava isigisaq kusanaateqaaq amiilaarnaqaaq. Aamma tappavaniitittaqaat ilaqutatsinni isumaalinnarujunnermik eqqaanni pilikkakkami. Ajutuallannaqaaq pakatsinarlunilu aamma alianarpoq. Nuanninngilaq. Ja, malinnaaffigivara kisianni tupannaqaaq taama pisimaseqarmat. Tujorminaqaaq. Qallunaallu allallu inuiaat Danmarkimiittut nunaqqatigullu kalaallit eqqarsaatiginaqaat. Toqqissimanaatorujussuusoq maannakkut Københavnimiilluni. Misiginneqataasoqarporlu. Ullaaraatigut tusaariaratsigu, misiginneqatigalugit ilaqutaasut taakku qimagaasut Danmarkimi qiteqqusimassutigaarput taanna suliffeqarfitsinni uagut Royal Arctic Linemi maani sissiikami. Illoqarfimmi ullaaq manna takusatsitut erfalasut qiteqqusimarrapput. Taamaalilluta aamma uagut misiginneqatiginnissuserput takutipparput aamma erfalasorput uagut qiteqqukkatsigu. Ilaana soorunami misiginneqataaqaanga. Taama pisimaseqartariaqaavinngitsut isigivara. Soorunami nunarsuatsinni eqqisseqatigiittariaqarata. Kiisa Danmark taamaalivoq. Neriuppunga nunatsinni tamanna apuutissanngitsoq. Taamak pisoqaqqissanngitsoq neriuutigineqarpoq. Kusanaatinermut tujorminarnermut neriunnaraluarpoq siunissami. Politiit sulilluarneratigut immaqa Danmarkimi ajornerusumik kinguneqarsinnaasut pinngitsoortippaat. Aamma uagut Danmarkimut atassuteqartareeratta qangali meeraallutali tikeqqaartaleratsigu, eqqissisimanaarlunilu nuannersuugami. Soorunami neriuutigeqaara taama pisimaseqaqqissanngilaq. Sukkulluunniit uagut aamma tappavunga feriartalinnut imaluunniit angalasaratta. Toqqissinarnavianngilaq taama pisimaseqaqattaassappat. Danmarkimi peqqarniisaarniarnermut tunngasut tamaanga killikkallassavagut. Januaarip qaammataani suliffissarsiortut siornamut sanilliullugit ikileriarsimapput. Suliffissarsiortut 2015-imi januaarip qaammataani nuna tamakkerlugu katillugit 4402 suliffissarsiortutut Naatsorsueqqissaartarfimmit nalunaarsorneqarsimapput. Taakkunannga 737 nunaqarfinneersuupput. Taamaalillutik suliffissarsiortut siorna qaammatip taamaalineranut sanilliullugu 552-inik ikileriarsimapput. Illoqarfiit nunaqarfigisai ilanngullugit soorlu Nuummi innuttaqarfiunerpaasumi suliffissarsiortoqarnerpaavoq. Tamaani 957 suliffissaaleqisutut nalunaarsorneqarsimapput. Illoqarfinni nunaqarfinnilu suliffissaaleqisuni angutit arnanut sanilliullugit amerlanerpaapput. Kujataani inissianik attartortittakkanigit anisitaasarnerit misissorneqartussanngorput. Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen taavalu ineqarnermut, sanaartornermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisoq Knud Kristiansen tallimanngormat taamak isumaqatigiissuteqarput. Juunip aallaqqaataa nallertinnagu pingaartumik Narsami ineqarnermut akiitsut suleqatigiissitamit misissorniarneqassasut isumaqatigiissutigineqarpoq. Ineqarnermut akiitsut qaffanneqarnissaa pinngitsoortinniarneqarnissaanut iliuusissanik naleqquttunik suleqatigiissitaliaq aamma siunnersuusiortussaavoq. Inuusuttut Inatsisartui februaarip 12-iit ataatsimiilerput. Maannamullu ilaatigut pingaarnerpaatut suliffissaaleqineq oqallisigineqarluarpoq. Sapaammi naggataarutaasumik ataatsimiittut malinnaavigaavut. Kalaallit nukatsitaavallaarpugut, suu. Inuusuttut Inatsisartuisa taama toqqaannartigisumik kalaallit suliffissaaleqisut tamatumalu kingunerisaanik ikiorsiissutinik pisartagaqaannarneq pillugu uparuaapput. Suliumasormigooq suliffissaaleqilernavianngimmat. Isumaqaratta suliumavikkaanni suliffissaaleqisoqarsinnaanngilaq. Taava ima pisortaninngaanniit pisartagaqaannarani illuatungaanut pisortanut tunniussisalernissaa angorusukkaluaratsigu. Inuusuttummi Inatsisartui 34-usut isumaqarput kalaallit nukatsitaavallaartut. Nukatsitaavallaaleqaagut aamma ukiut taamannak ukiut amerlasoorparujorujussuit suli inuunngitsugut taanna aallartinneqarami nukatsitsineq. Assersuutigalugu Qallunaat Nunaanninngaanniit ilaat sanaartorlutik aallartipput. Tassami uagut sanaallata. Kalaallit nammineernissaat taanna pisariaqaruni aamma sulerusussinnaaneq taanna eqquttariaqarami. Aappaattut. Suliffissaaleqineq akiorniarlugu najugaqarfinniit illoqarfinnut allanut nuussinnaanermut tapiiffigineqarsinnaanerup sukumiinerusumik paasisitsiniutigineqarnissaa siunnersuutigineqartut ilagaat. Suu, ilami uku eqqarsaatigalugit ilaa inuusuttorpassuaqarput ullutsinni nalullugu suniarnerlutik uninngaannartunik. Taakkua nunaqarfimmi immaqaluunniit illoqarfigisaminni uninngaannannginnissaa allanut periarfissiornissaa eqqarsaatiginerlugu taamaaliorpugut. Inuusuttuttaaq ilinniartut suliffimmik sungiusarfigisassamik amigaateqarneq pissutigalugu ilinniakkaminnik taamaatitsiinnartarnerat tamatumalu kingunerisaanik suliffissaaruttarnerat akiorniarlugu ilinniarfinni praktikkertalersinnaanissaq anguniarneqarpoq. Praktikkerfissaqanngitsorpassuugami ullumikkut atugarusukkaluarlutik. Taava taakkua praktikkerfissarsiuunneqarnissaat anguniarlugu una siunnersuutigisimavarput. Ataatsimut isigalugu inuusuttut Inatsisartui isumaqarput kalaallit isummertariaasiat allanngortinneqartariaqalersoq. Aperisariaqaleratta ilaa nunatsinni uagut qanoq iliorsinnaavugut aperinata nunatta qanoq sullissavaatigut. Rubinit, tuttupitsit ujaqqallu allat pinnersaasiassat nunatsinneersut USA-mi Arizonami nittarsaanneqaqqammerput. Suliffeqarfeeqqallu Ice Cold Jamesip akuersissummik amigaateqarnertik peqqutigalugu pinnersaasiassanik tunisaminnit aningaasat isertitatik tigusinnaanngikkallarpaat. Uku angutit USA-mi Arizonami ujaqqat pinnersaasiat tunereerlugit Grønlandsbankenimut aningaasat isertitatik ikiartorpaat. Tassami amerlavallaartorsuunngimmata imatut annernartorujussuunngilaq kisianni eqqumiilaarparput. Ice Cold Jamesip Arizonami rubininik tuniniaanerminni alutorilluarneqarsimasut katillugit 431 dollarsinik, tassa 2812 koruuninik isertitaqassutigisimavaat. Amerikameeqqammersuut rubininik safirinillu tuniniariartorlutik. Suliffeqarfeeqqalli aatsitassaqarnermut pisortaqarfimmiit akuersissutit tamakkiisut piginngimmagit aningaasat isertinneqartut tigummiinnarsinnaanngilaat. Tassa inatsisinnguup naammassilluarsimanngimmata. Taavalu akuersissunnguup kingulleq amigaatigigatsigu. Qinnuteqaatit aatsitassaqarnermut pisortaqarfimmut novembarimili nassiunneqareerput. Ila. USA-mullu paasisassarsiorluni angalaneq susaarfiusimanngilluinnarpoq. Paasisaqaqaagut, ingasappoq, taavalu attavinilluta assut ajunngitsunik. Aatsitassarsiornerli nunaqavissunit ingerlanneqartillugu ilannguaq Lennart Olsenip paasisaasa pingaarnersaat tassaavoq pinnersaasiassat suliarilluakkat aningaasarsiutaalluarsinnaanerusut. Makkua suliareqqinneqanngitsut amerlalaartut nassarnikuugatsigit. Taakkua iluamik oorinnassutigisinnaallutik. Tassa akisunerpaassapput nunaqavissunik piiarneqarnikut, nunaqavissunik suliareqqinneqarnikut, nunaqavissunillu tuniniaqqinneqartut. Taamaattoq akuersissutip kingulliup utaqqinerani Ice Cold Jamesimi piginnittut siunissami aatsitassarsiorsinnaaneq isumalluarfigilereerpaat. Uani takutitsinerpaarsuarmi takanani Tucsonimi, normu etsimi taasagaat. Tassani qaammatip iluani 6 milliarder koruunit pinnersaasiassallu paarlaanneqartarput. Aatsitassaqarnermut pisortaqarfimmit Qanoruumut ullumi oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsissinnaasimanngilarput. Qanoruumi nutaarsiassaatigut taakkuupput, tassuugu tamassa nalunaaqutaq 19.30 arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq, tamassami sammineqassaaq kuseriarnerup siaruarneratut, tassa meeqqat inuunerissut pillugit sammisaqarfiussalluni. Kiisalu Olsen Kids pillugit tamassa pulaarteqassaaq. Pisarnerli malillugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq, unnussiorluarisilu.